asa totong sadahata hita dihamu sabula siap birang nami marsuaramu gawi majalah oras Kami jalan oras. Sadata may tak udut ma. boleh ate mas songoni manang sabula siap mun nami Kami jalan oras. gawi ma raja nami raja ni huta na tua na madokon tapak na tajom na rimtahi uguna nunga dindak kami marsi paululua di hamin na mardongas tubuh di namar hamarangi apalah hasuta di patik kenon nongape ho basa tami patik kenon tuhamuna gawi majalah oras raja nami raja huta Mulai ate ma dia mo hasuton nami. Mulai ate ma sangat nakinasa mo to kami na tutunihin ka ibaga Si Paimao Jojo si Anusan. Igok ko Jojo mu tutu hami si Andokas Sauta muna. Mengaradi hami. Orang mengadupi igok ko Jojo muna. Jalan nunga. Pernatapak kita tutu utul dia tiar. Asa tiar ma panggabi partoratan. Kita saluna talububi ma di hasuton nami. Langsung ni matutu dinaktakas nak kena kita mengatur lidahan nalas minum air tio dohot mga tujuh nama saudara asa dia matutu si paneli mai si banyak holi asa rono ma dia malakna dia maunona dia mahatana dia maridok na takas masuk mai berbuah terima gawi ma kunina horas dinamani serajai Parjono sahali maulati gudang mata pasahat tutuhat na perdira basay natotong pasari-sari nasa nguluta iliot do dihita hai pasot kadumui ma di nama dongas sahuta bohita tutu rohamu di gokodo jojo nami dinaung marsi padok bakak kita hudul di amak tiar karma tutu panggabiat tiar parohasan tipakonnya mata na martua di bata isi semunak raja nami nunga tapar saudio si pangan sosajai bolot musungoni pe raja nami nabu tarpatu bahan lalau pala sorhamuna hiraja tini lapek raja nami lasmaru hamuna anggia matutu saya pamuna tudali saudara suboi sibasidak panaili me sibaniak koli holi asadabo sone tetua titinatinopa mahudung lestu rumah Usungoni itu nabu tarpatu bahami raja nami si panganon na susadai manuk pak di bata gudang ma dihita pinasuna ya hatana raja nami si gabi-gabi soras-soras siduk buti mahami raja nami maulati matutudi hamu hasuton nami si gabi-gabi soras-soras matutu hatani si panganon na hatagatoni asa dapat matutui bangido pasu-pasu ya bata siap kami dongat tahu-tahu na doon na matutu kasabako na marhalto ma niaga ta di robian oras may ta saluna mga to martaba-taba beri hamuna mga lean matutu marak ko na nauli marto na dinggan siap ni nauli siap ni dinggan takas mahasunay marbuah-buah lihat ma raja nami di nama nakasi rajai di nama dua halion na tua nama dokot takasi na jupurba takas ujak kola takas mahita maduma di nama dongas sauta takasan nama mora ya si tekas na raja nami inahubio hami amu marhite pugunya lama di bagat satikon takas mahami marbuah-buah irecana kami raja nami iman yang marublaut pasahak batu sulang hahanamion di tanggal 10 sada tepak mai di hari 1 di bulan 2 ala nima raja nami mana hujau hami hamuna jalan to kami mangido pangurupiot tu hamuna dohok gogo dok tangyang tangtu gogo nami raja nami mangulahoni ya sama radopok kamu raja ni natutuan ni suka nami ala ino raja nami napos do rohanami atau tong rupamu hami di gogo do akatangyang dok ya kapabenan ima la ima unokna ima hatana raja nami tikos na idokna sidok boti hami raja nami boleh ate maria hamuna hasuton nami naktakat kamu tutu marbuah-buah lima dinaik patokan ulau matutu hamu di hutan tahun di hari nanengrok kami sian natutu di huta segagus mau siya sarikat di huta lasmar hanami di si jala hobar tu pangiruan muna siap kami natua-tua sekaligus siya STM radema hami mangurupi di gugu doh di pikiran
laos hatahok kamu ma dihamu hasutun nami aka ahama nanai sulupan di lokacau tamu lihat Gabi ma raja nami raja ni huta. Ditaringot akasi patu paon raja nami dinamar miak-miak ma. Pulau ni